Ҵыԥх уажәааныла аҵарамза 5 аҽны аԥсуа телехәаԥшра аколлектив зегьы ҳанҵамҭақәа аефир иазырхианы Оҭар Лакрба имшира аҳаҭыр азын иаҳзыԥшыз агәырӷьаратә еилатәара ҳҽазыҟаҳҵон. Зегьы иаадыруан алафҳәара иазҟазаз, аԥсуа ичеиџьыка пату ақәызҵоз, амҩаԥгашьагьы здыруаз, зҩызцәа ирызгәдууз Оҭар Ночи-иԥа имшира иазку ҳаидтәалара агәахәара ду шаҳнаҭоз. Аха сынтәа ус изыҟамлеит агәырӷьара цынхәрас, агәаларшәара, ахьаа. Ҳгәыҳҽанӡамкәа, адунеи иахаԥаз ачымазара бааԥс иҽалакны, абаагәара еиԥш ҳзықәгәыӷуаз Оҭар дааҳалԥаан аԥсцәаҳа даҳцәигеит. Иԥсы ҭазҭгьы сынтәа ихыҵуан 64 шықәса. Оҭар Лакрба диит лаҵарамза 5 1958 шықәса рзы Ҟәланырхәа ақыҭан. Журналистк иаҳасаб ала аусура далагеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҿы аҵара аниҵоз аамҭазы. 70-тәи ашықәсқәа рзын иара аусура дрыдыркылоит Аԥсуа радиоаҿы дикторс. Анаҩсан, уаҟа корреспондентк иаҳасаб ала иусура иациҵоит. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыги Оҭар Лакрбеи еибадырит иреиҳау аҵараиурҭаҿ аҵара анырҵоз. Руслан Мкан-иԥа ишигәалаиршәо ала, Оҭар шықәсқәак деиҳабын. Ауниверситет аҭыӡқәа рҿы иеиҿыркаауаз аус нагӡатәқәа активла ихы рылаирхәуан. Акырынтә астудентцәа имҩаԥыргоз аусқәа рҿы еиқәшәахьан. Ашьҭахь ажурналист изанааҭ еиднакылеит. Сара усҟан апрактика сахысуан, ТАСС, Грузинформ ҳәа аҟәша абраҟа иҟан, Ԥсҳәы, ахақәиҭра 40 шықәса ахыҵуан, сентиабр 2, 82 шықәса. Оҭар усҟан арадиоаҿы аус иуан. Хымш ҳаҟан Ԥсҳәы. Симон Адлеиба Ԥсҳәы ашкол аҿы директорс дыҟан. Абна анхамҩа иатәыз асасааирҭа ҩны хәыҷык ыҟан, убра ҳаицынхон. Нас уаанӡа ҳаибамдыруази, уажәы ҳаигәырӷьаны ҳахьеиқәшәаз ҳәа. Нас сара Москва аҵара сҭан, ара аԥхын апрактика сыҟан. Иҟалап раԥхьатәи адҵақәа ируакзар ҟаларын убысҟан Ԥсҳәы аҟазара. Иара арадио акорреспондентс аус иуан. Нас акы, ахҭысқәа иаҳа идыруан, ауаа иаҳа дрышьцылахьан, шьҭа иҭанеиааира иман, убри аҟынтәи исыҵеиҳәо ари дызусҭоу анирегьы ҳәа убас раԥхьатәи ҳаибадырра, аусеицура хҭыс. Анаҩс, нас, хымԥада, сара хәышықәса, 85 шықәса инаркны, 90-нӡа агазеҭ Аԥснаҿы аус зуан, иара еиҳарак раԥхьа арадио, нас ателехәаԥшра анаадырты, ателехәаԥшраҿы. Ус лассы-лассы сызҳәом, аха азеиԥш хҭысқәа рҿы ҳаиқәшәара мҩаԥысуан. Нас Оҭар апринципреи адисциплина змоу, аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәо, ҳаҭыр ықәызҵо абас ихаирԥшуан. Оҭар Лакрбеи сареи ҳаибадырит 79 шықәса рзы, иара убри ашықәс азоуп саргьы Аԥсуа радиоаҿы аусура саналагаз. Уи аамҭазы Оҭар Ночи-иԥа ишьапы икхьан ибзианы Аԥсуа радиоаҿы, еиҳараӡак аус ахьиуаз ажәабжьқәа рҿы акәын. Ҟәшак аҿы аус еицаауан. Усҟантәи аамҭазы, иашазы, аинформациа аиурагьы уадаҩын, аҭаҩрагьы еиҳагьы ауадаҩрақәа аҵан. Аха абарҭқәа зегьы Оҭар Лакрба оумашәа ицааиуан иара, иҿабызшәагьы бзиан, иҿцәажәара хаан, аинформациа аус адулара маншәалан, иара ишиҭахыз еиԥш есымшагьы иқәҿион. Абарҭқәа инарымаданы, Оҭар Ночи-иԥа дикторсгьы аус иуан Аԥсуа радиоаҿы аамҭак азы. Нас еиҳарак са сгәалашәараҿы инхаз агазеҭ Аԥсны ҟаԥшь ианылон, номер цыԥхьаӡа, апартиа Центр комитет ақәҵарақәа иаднакылоз. Абри зегьы агазеҭ аԥхьажәа мацара акәымкәа, адаҟьак, ҩ-даҟьак аҟынӡа нанаӡоз ыҟан. Абри зегьы Оҭар дтәаны даԥхьон. Нас дышнеиуаз ус уажәы аплодисментқәа ҳәагьы анын, убригьы Убригьы даақәыԥсычҳан, убри ажәагьы иҳәар акәын, нас иациҵар акәын. Ус иҟан аамҭа, асистема ӷәӷәан усҟан, иаргьы асистема иааӡаз уаҩын. Аԥсуа телехәаԥшра анаадырт 1972 шықәса рзы Нуҭар Лакрба уахь диасуеит корреспондентс. Ашьҭахь, март мза инаркны 1992 шықәса рзын ателерадиоеилахәыра аинформациатә программақәа рредакторс дҟалоит. Усҟантәи аамҭа мариамызт, ицон амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Аԥсуааи ақырҭқәеи реизыҟазаашьа аиҿагылара аҟынӡа инеихьан, иуадаҩын аполитикатә ҭагылазаашьа. Урҭ ахҭысқәа зегьы дрылахәын Оҭар Лакрба. Акырӡа аҵанакуеит арҿиаратә коллектив аҿы ҳаҭырқәҵарала аизыҟазаашьеи, арҿиаратә еицлабреи аицхыраареи, абарҭ хԥа анеицу. Аибашьра аламҭалазтәи ахҭысқәа иаҳагьы иуадаҩын. Иахьа ана, уаҵәы ана, ана аиҿагылара, ана акциақәа, ана амитингқәа, абри зегьы аҟны абри хаҭа-хаҭала ҳаизыҟазаашьа, аӡәи-аӡәи аицхыраара, аефир уаха иалгаанӡа аӡәгьы аҩныҟа дцаӡомызт. Нас мчыбжьыктәи адырраҭара ыҟан, амузыка лахҿыхратә информациатә дырраҭара ҳәа. Уи нас аԥсуа телехәаԥшра уи лассы-лассы уи атрадициа иазыхынҳәлон. Оҭар акадраҿы имҩаԥигон, амҩаԥгаҩ ҳасабла. Енвер акадраҿы имҩаԥигон амҩаԥгаҩ ҳасабла. Сара ус акадраҿы аус мҩаԥгаҩ иаҳасабла абас еиԥш иҟоу адырраҭарақәа мҩаԥызымгацызт, убри аҟынтәи ҳаицхыраауан. Сара снапхгаҩуп, мап ҳәа. Нет, ҳара арҿиара аиҿкаара аусура ашьҭахь аефир ахь ҽазыҟаҵара ҳанеиуа, аҭыхрақәа рахь ҳанеисуа, ҳазегь досу иҳалшо ҟаҳҵон. Арадиоаҿы сара ибзианы исгәалашәоит, аибашьра ҟалаанӡа хынҭаҩынҭарақәа анаҟаз, 90-тәи ашықәс азы арадиоаҿы асасцәа рацәаны иаҳҭан, избанзар зынгьы аплоща, ахақәиҭра ашҭа ҳәа ҳзышьҭоу уажәы усҟан уи ашҭаҿы аԥсуа жәлар еизаны, 78 шықәса рзтәиума, анаҩстәи 90-тәи ашықәсқәа рзума, аилахарақәа рацәаны иҟамзи, уахгьы-ҽынгьы арадиоаҿы ауаа рацәаны иҟан. Шәарҭак ҟалацыԥхьаӡа арадио, телехәаԥшреи убри аихагыла зегьы уахынлагьы уаала иҭәын, нас абри ҳарҷаԥшьон ҳәа акәын иаанагоз. Зегьы ибзианы ирдыруеит Аԥсны аибашьра ианалага ателехәаԥшра инанагӡаз ароль. Уи хымԥада аус азыруз аԥсуа журналистцәа ракәын. Дара уахи-ҽни имыцәакәан ателехәаԥшцәа аинформациа рызнагара акәын изышьҭаз. Иахьазы аинформациа ауаҩы иахьиоуша акыр ирацәоуп, аха усҟан ажәабжь назгоз аԥсуа телехәаԥшра мацара акәын. Убри аҟнытә, ажурналистцәа рҽазыршәон еиуеиԥшым ажәабжьқәа рыԥшаара, ҳәарада, зегь раԥхьа игылан афронт аҟынтәи аинформациа. Убри инаваргылан, ахәаԥшҩы иҭахын игәы шьҭызхуаз, аиааира агәра изыргоз адырраҭарақәагьы. Урҭ зегьы реиҿкаара мариамызт, аха уи рылшеит аԥсуа журналистцәа. Оҭар аефир аҿы аус зуаз, есыҽны иҷаԥшьоз, аефир ахь ицәырҵуаз, ажәабжьқәа ирыԥхьоз дыруаӡәкын. Марттәи ажәылара иахылҿиааз атрагедиа ду алҵраҿы даараӡа аџьабаа алагамҭа дууп, аџьабаа дууп аԥсуа телехәаԥшра, ажурналистцәа аԥсуа телехәаԥшра иалнаршаз. Уи ҟарҵартә еиԥш алшара рызҭаз анацәеи абацәеи роуп. Иҭахаз рызҵаара шәаҟәыҵ, аибашьра урҭ рхықәкы нажәгӡа ҳәа зҳәаз анацәа. Аха убырҭгьы ирацәажәатәын, урҭгьы ирзыӡырҩтәын, урҭ рызнеишьагьы уақәшәар акәын. Уигьы акырӡа аҵанакуан. Урҭ урыцгәырҩар акәын, урҭ рхьаа уара ишухьаау рбар акәын. Абарҭ рҿы аус рыцызуаз дыруаӡәкуп Оҭар. Ус еиԥш иҟоу, ахьаа аефир аҿы ус уара иухьаан иҟоумҵакәан ахәаԥшҩы изидкылаӡом. Абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа хымԥада ирацәоуп, ус акакала идукылозар абри иара ижурналист хаҿсахьа шьақәзыргыло. Аха иахьцалак сажәа еиҭасҳәозаргьы, уаҟа шьаҭас ихадароу шьаҭаны иҟан, абри ҭакԥхықәра ала занааҭ ҳаҭырқәҵарала, занааҭ амаҵура, занааҭ азнеира исылшоз, абри сара исылшоит, абри сара гәык-ԥсыкала иҟасҵоит, абри сара сыхәҭоуп, слагамҭоуп ҳәа иԥхьаӡаны иҟаиҵоз. Уи, хымԥада, сара даара ҳаҭырқәҵаралагьы исгәалашәоит. Иахьа уажәраанӡагьы ахәаԥшцәа иара игәалашәарахь, иара ижурналистикатә усураҿы ирымоу ҳаҭырқәҵара зхылҿиаауаз акәын иҟоу. Избан акәзар, уи аефир аҿы ауаҩы иныруан. Ацәгьеи абзиеи рышьхәа еивҵоуп ҳәа шырҳәо еиԥш, аибашьраан иҟалахьан алаф зцыз ахҭысгьы. Уи, ҳәарада, еснагь ажурналист изанааҭ иацуп. Усҟан маҷк ашәара рызцәырнагазаргьы, иахьа илафны ауп ишыргәаладыршәо уи иалахәыз. Ари стендап ҳәа ззырҳәо анҵамҭа, журналист репортаж зырлахҿыху анҵамҭақәа рыҟаҵара. Убас зны Очамчыра еизарак мҩаԥысуан, ақыҭанхамҩа иадҳәалаз араионтә еизара мҩаԥысуан, убра арахә ааӡароума, ну, ақыҭанхамҩа иадҳәалаз акы хықәкыла уажәы амц сҳәар сҭахым. Убра стендап аниҵон, нас инеиԥынкыланы, ну, хәба-фба быжьбоу аиҭаҳәара иман, дубль ҳҳәап, акиносахьаҭыхыҩцәа ишырҳәо еиԥш. Абри убас иаанхеит, убри акассета, нас данааи амонтаж ҟаиҵан, усҟан аефир ицеит. Аибашьра анцоз, акассета зегьы рзы џьабаа ҳамбози, убарҭ жәытә акассетақәа ҳхы иаҳархәон, еиҳарак аефир ахь ицоз адырраҭарақәа уа инҵаны, 14 ихагыла иҟоу Гәдоуҭа абри асасааирҭа «Турист» ҳәа захьӡыз, убра хахь аҟынтәи ҳдырраҭарақәа ҳшьҭон. Акурьер дыршьҭын, аухатәи аефир ицараны иҟаз анҵаны идҳарбеит. Зны-зынла аусураҿы ус иҟамлои, ани уа аефир ихылаԥшуаз ауаҩы дамхацәан, ефир нҵәеит. Ефир анынҵәала, абас, ну, хәбаҟа минуҭ ишынҵәаз асахьа нҵаны иҟан. Уи асахьа анынҵәа, ефир ааникылар акәын, акассета ҿихыр акәын, аха иара дыцәан, акассета ықәҳа ицон. Оҭар истендапқәа цәырҵит. Аибашьра цоит, Оҭар Очамчыра дгылоуп, инеиқәырццак, бжьынтәракәа ианиҵаз астендап аефир ахь ицоит. Ари сара, нас, Гәдоуҭа сахьыҟаз ауада сахәаԥшуеит, шьҭа телефон сасын ишьҭихуам. Уаҳа ԥсыхәа, шаҟа ицо уи ашьҭахь иану закәу сыздыруам. Сашьҭаланы ари аҭыԥаҿ снеит, алифт ыҟам, 14 етаж ухалароуп, сыҩхалт, ак сҳәартә еиԥшгьы сыԥсы еивахон, акассетагьы нҵәан иаангылт. Адырҩаҽны ақалақь зегьы ари алаф ахырҳәаауан, Владислав Гәлиа-иԥа иҿы уск сыман снеит. Уара иацы аефир аҿ, иаха аефир аҿ иҟази ҳәа иаацәыриган, аха иҵегь сацәҳар иҭахыз, алаф ахиҳәааз сыздыруам, аха уаҳагьы изацымҵаӡеит, икьатеиах ԥҵәо абри еиҭеиҳәон, арахә ааӡара Очамчыра еиҿышәкаазар, ҳусқәа зегь бзиоуп ҳәа алаф ахиҳәаауан. Оҭаргьы зны ихьааганы, знапы ианыз акыр ӷәӷәала диқәымшьт, аха нас алафла ишлыдыркылоз зегьы агәра анига, иаргьы ус дахыҽхәон, убригьы ҳцәажәонаҵы исгәалашәеит. Оҭар Лакрба аибашьра ашьҭахь ателехәаԥшраҿы иусура иациҵеит. Дыҟан аинформациатә ҭыжьымҭа редакторс, анаҩсан атематикатә программақәа реиҳабыс. Аҭакԥхықәра зцу анапхгараҭаратә ҭыԥқәа ныҟәигозаргьы, иара изын зегь реиҳа ихадан акорреспондент иус. Егьараан аилахара аныҟаз, ахҭысқәа анырацәаз, ажурналистцәа аназымхоз, иара имикрофон аашьҭыхны аҭыхрақәа рахь дцон. Убри аан еилых ҟаиҵомызт, уи Аҳәынҭқарра Ахада иҿы имҩаԥысуаз аизара аума, ахәыҷбаҳчаҿы иеиҿкааз ауснагӡатә аума. Аҩныхагыла авараҿгьы икаҳаит аҵла ду, убри уажә изку иара аҩны изықәҳаз ауп, мамзар уигьы асаара ишьҭазаауан. Абас иҟоуп иахьа ақалақь акырџьара аҭыԥқәа рҟны. Сара ателехәаԥшраҿы аусура ҳәа саннеиз, абас 17 шықәса ракәын исхыҵуаз, аибашьра ашьҭахь актәи акурс ауниверситет аҿы санҭала ашьҭахь, аҟәша аиҳабыс, аинформациатә ҟәша аԥсуа телехәаԥшра аусура сахьалагаз еиҳабыс иҳамаз Оҭар иакәын. Сара уи ахаангьы исхашҭӡом, уи аҿар дшҳазнеиуаз, џьара нас иара зегь дырны ҳнеима, иара убри џьара акыр ииашозаргьы, еиҭаҳәашьа абри игәы самысып, аусура игәы ахсмыршәап ҳәа абас дазхәыцны убас акәын Оҭар дышнеиуаз. Сара аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра напхгаҩыс ҳәа санынаршьҭ, қәралагь нас уиаҟара схыҵуамызт. Убра саннеи аҽны инаркны, абри дқәыԥшуп, абри дыҷкәыноуп, уск инапы ианырҵеит, имариам, абри хьымӡӷ имгандаз иколлектив рҿаԥхьа, иуаажәлар рҿаԥхьа ҳәа уахгьы-ҽынгьы исывагылаз, исыцхраауаз дыруаӡәкуп Оҭар. Сара уи ахаангьы, ҩынтә аҩынқәра нықәсҵаргьы ахаан уи са исхашҭӡом. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы абрахь аҿар маҷымкәа ишааиз. Аиаша ҳҳәозар, даҽаӡәы дааиламҩашьо убарҭ дрывагылан ацхыраара риҭон, иахьа ишьақәгылахьаз, ишьақәгылахьоу ажурналистцәа, зхатә ажәа зҳәо, рывагылараз иҟаиҵаз даара рацәоуп. Сгәаныла, иахьа абра аус зуа шамахамзар аӡәы дыҟаӡам Оҭар пату иқәзымҵоз. Убасҟак зегьы дырзааигәан, ацхыраара риҭон, илшоз ала хабалагьы иара аусура анҭыҵгьы, есымша аиҩызара аганахьала уиқәгәыӷратәы акәын есымша дшыҟаз. Абааԥс, Оҭар ахуҳәалак есымша дҳавагылан, ҳаивагылан, убри аҟнытә иара игәалашәара дыздыруаз, хаҭала сара ҳгәаҟны наӡаӡа иаанхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри абиԥарақәа еимаздо уаҩны дҟалеит. Избан акәзар, дышқәыԥшӡаз, дыстудентыз, зны адикторгьы Аԥсуа радиоаҿы иман, убри ибзоураны абарҭ аиҳабыратәи абиԥара дырхаанхеит, нас абжьаратәи абиԥара, уахь нас ҳара ҳабиԥароуп, нас уи иашьҭан иауаз аҿар. Акырӡа аҵанакуеит аусураҿы абас еиԥш иҟоу ауаҩы даныҟоу. Уи нас, жәа дула иуҳәозар, ԥышәеимдара, абиԥарақәа реимдара, егьи. Аха аԥсҭазаараҿы абарҭ аӡәгьы дыбжьамыжькәан, абарҭ зегьы еимыздоз уаҩын. Абри ажәытәгьы, аҿатәгьы, иахьатәигьы гәыгәҭамыжькәан еиҟараны, ҳаҭырқәҵарала иазнеиуа ауаҩы акырӡа аҵанакуеит. Оҭар Лакрба дравторуп имаҷымкәа адырраҭарақәа: «Амчыбжь», «Ауаҩи адунеии», «Азакәан амч», «Амшхәаԥштә» уҳәа убас иҵегьы. Уи ишьҭихуаз атемақәа еснагь актуалра рыман, дрылацәажәон ҳуааԥсыра зыргәамҵуаз, ргәы иҵхоз. Астудиаҿы имҩаԥигон аиҿцәажәарақәа. Аусура иара изын ԥсҭазааран, еснагь аԥхьа игылан. Оҭар иаҟара сара идскыло аӡәгьы дсыздырӡом, убасҟак абра ус уҳәар ҟалозар ихандеиуаз. Убас ҭакԥхықәрала есымша иус дазнеиуан, уахынла даангылангьы ус аниуаз ыҟан. Насгьы ҷыдала изгәасҭар сҭахуп даҽакгьы, нас ҳара ателехәаԥшраҿы лассы-лассы архивтә материалқәа ҳхы иаҳархәоит. Убри аҟнытә сара Гәдоуҭантәи ателефон сизасуан, абри акадр сҭахуп ҳәа, акомпиутер еиԥш убарҭ зегьы ахьыҟаз идыруан, иаҳзиԥшаауан, ҳусура даара ирманшәалон. Иҟалон зны-зынла аматериалқәа интернет ала ианаасышьҭуаз, уи иара ихатә материал ҟаиҵошәа убасҟак пату ақәҵаны амонтаж азыҟаиҵон. Ари занааҭ абзиабара аганахьала, ҳәарада, уи иахьа даара ҳтелехәаԥшра, ҳрадио дагуп. Насгьы иуаҩытәыҩсатә ҟазшьақәа ртәылагьы сҳәар сҭахуп. Ихатә принцип ианакәызаалак еилеигаӡомызт, избанзар аҟама еиԥш аҿынарҳәы-аарҳәра иара илаӡамызт. Иҟалон ҳгәаанагарақәагьы анеиқәымшәоз иареи сареи, аха уи иаҳа ҳаизааигәанатәуан акәымзар, ҳаицәыхараны иҟалаӡомызт, избанзар схаҭала сара абри ипринцип ҟазшьа даара пату ақәсҵон. Зегь раасҭагьы иџьбарангьы данцәажәоз аан, иаҳҳәап, аизарақәак, аусура иадҳәало аизарақәа анҳамоу, иџьбарангьы, насгьы ушьҭахь акәымкәа уҿаҿы иаахтны абри абасоуп, абри абасоуп, абри иашам ҳәа игәы иаанагаз иҳәон, аусура еимакны шаҟантә бжьыҭгалагьы абри аусура иадҳәало аизарақәа рҿы ианымҩаԥаҳгоз ицәажәарақәа сгәалашәоит. Ауада даадәылҵит Оҭар, абни измеикуазгьы иаргьы ишеиҩызцәаз. Уи хазын, уи иара изыҳәан иԥшьоу усын. Уи ахаан еилеиҵаӡомызт, ахаан ахатәы ауаҩы акы анимеикуа, ахаҭарахьы ахаан диасӡомызт. Аусура акәын, уи нас аусура иазкын, уи аусура иара изыҳәаны акы игәы иаанаган, акы иҵәахуа ҳәа даҟаӡамызт. Игәы ишаанагоз иаахтны иџьбарангьы иҳәон. Аха нас уаҟа зегьы ҳаидызкылоз каҳуажәырҭак ҳаман, уахь илаф ҳәо, уахь дылбаауан, 5 минуҭк раԥхьа изакәызаалак акы умеимкызшәа убыс еиԥш иҟаиҵон. Инапы иҵихыз аҭыжьымҭақәа рацәоуп. Анаҩс атематикахь даниас, иахьагьы оумашәа иубаша, аԥсуа телехәаԥшра архив аҿы иҟоуп зԥыхьашәара уадаҩу анҵамҭақәа. Иара убырҭ иаҳа иҽрызҵәылхны дыҟан, иҽрызкны дыҟан, избанзар, угәы иҭамкәа, ухы иҭамкәа анҵамҭак аацәыригоит, зынӡа иҟоуп ҳәа угәы иззаанамгоз. Уи даара ус бзиан, ахәшьарагьы аҭатәуп, иара ибзоураны, иахьа убас адырраҭарақәа, анҵамҭақәа еиқәханы иҟаз адырраҭара бзиақәа рылухыртә иҟоуп иахьагьы. Иҟан аамҭа Оҭар Лакрба ателехәаԥшра ааныжьра аниқәшәаз. Уи иара ихала ииӡбаз усуп, аӡәгьы уца ҳәа иеимҳәеит, ихатә принципқәа дрықәныҟәар еиҳа еиӷьишьеит. Аха уи азыҳәан аӡәгьы иахь агәаӷ имамызт. Ҳәарада, урҭ аамҭақәа рзын игәхьааигон ажурналистика, игәхьааигон изанааҭ. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан, абри ҩымшықәса, хышықәса анцы, нас абри ахәыҷы иеиԥш игәхьааигозшәа убыс сгәы иабон. Уи сара излаздырыз уи ауп, абра «Аԥсны иахьа» ҳәа агентра аинформациатә маҵзура анеиҿыркаа аинтернет аҿы, убраҟа иара аус рыциуан. Убри ҿыц иалаго, абри азанааҭ ҿыц иазнеиуа еиԥш, имикрофон аашьҭыхны, аусқәа ахьымҩаԥысуаз, ахҭысқәа ахьымҩаԥысуаз дцон, дадтәаланы итекст иҩуа, убри аредакциа зуа, егьиуа абри ҿыц изанааҭ, сара аганахьала сахьихәаԥшуаз избон, шаҟа абри бзиабарала, шаҟа гәацԥыҳәарала абри аус дазнеиуаз. Убысҟан избон, иашоуп, уи аусураҟынтә ихала дцеит, иара ихатәы дунеи хәыцшьала, дунеи принцип ала дцеит. Оҭар аӡәгьы уца ҳәа аӡәгьы иеимҳәаӡеит, аха иара ишеиликаауаз ала дшазнеиуаз убыс дцеит. Убри аҟнытә аӡәгьы иахь изакәызаалак гәаӷ имаӡамызт, аӡәгьы иахь ҽԥныҳәа имаӡамызт. Оҭар Ноча-иԥа ателехәаԥшрахьы игьежьра иара изын акраҵанакуан, дазыхынҳәит бзиа иибоз азанааҭ. Иазгәаҭатәуп иара ауаажәларратә палата алахәыласгьы дшыҟаз, уаҟагьы иколлегацәа иазгәарҭон иажәа еснагь ажәаны ишаанхоз. Иара арҿиаратә ус даара бзиа ибон, убас ашықәс ҿыц азтәи аныҳәатә программақәа анеиҿаҳкаауаз, Оҭар еснагь дазыхиан еиуеиԥшым арольқәа рынагӡара, иаҭаххар акәашара, иаҭаххар ашәаҳәарагьы. Даара иманшәалаз, агәамҵра зламыз уаҩын. Даныџьбаразгьы ҟалалон, аха еиқәшәымшәа аҳәарагьы мариан. Уасгәыдахәеит, хәыҷын ду, инхара имазара иҩнра ду, иашҭа ибора ица ду, нас уи иоуми ауаҩ ду? О, хәыҷын ду, о, хәыҷын ду, хәыҷын, хәыҷын ду, о, хәыҷын ду. Абыржәы уашьҭан дааҩнало џьаҳшьоит усура, ус дагьыҟан иара, ашырҳәа дааҩнашылон, шәызҿы, уара, ҳәа абас данааилак, нас саргьы реиҳа сеилахамҭаз данааилага, Ночевич, абыржәы узҿуи, сҳәан, акгьы саҿӡам, иан ус акәзар, абри анҵамҭа сзахәаԥшып, бааԥсы. Мамзаргьы абри аиҭага усқәа есымшагьы ицәгьами, аиҭагатә аауеит, иаҳҳәап, асааҭ 8 рахь аус ауеит, 8 рыбжа ҟалахьеит, сааҭыбжак нхоит ажәабжьқәа ҭыҵаанӡа, аиҭагатәқәа уқәрыԥсоит хәыцәахьы. Абааԥсы, абри еиҭагатәуп ҳәа ианиасуан, ашырҳәа иара иаразнакы аиҭагара цәгьала дазҟазан, ажәа бзиан иртәон иара ианакәызаалакгьы, иҳәоуқәа реиҿартәашьа бзиан, ахы инаркны аҵыхәанӡа иҳәоз иаразнак еилукаауа убас еиҭегон. Ажурналист иԥсҭазаара еснагь иацуп алаф, еиуеиԥшым ахҭысқәа. Аҭыхрақәа рнаҩс еснагь аҩбатәи ахәҭа ҳәа изышьҭоу ачеиџьыка ахьааԥхьара рымоуп дара. Уи аус аҿы Оҭар Лакрба иԥшӡаны, ԥсуала аԥшәмацәа пату рықәҵаны убас имҩаԥигон. Зегь раԥхьа иргылан иаҳҳәоз, џьа ҳанцоз, Оҭар дҟалома, Оҭар дақәшәома ҳәа, избанзар, иаҳдыруан Оҭар даныҟала ишыҟалоз алафҳәара, Оҭар даныҟаз иаҳдыруан ишыҟалоз аҭоурыхқәа реиҭаҳәара, аиҳарак уи зызкыз иара бзиа ибоз изанааҭ, иусура, иқәыԥшра, абарҭқәа ирызкыз, аха уи иеиҭаҳәашьа, илафҳәашьа уи даҽакала иҟан, убыс еиԥш аҩызара алафҳәара дазҟазан. Сара уажәшьҭа исымоу аԥышәеи ақәреи схы иархәаны исҳәарц сылшоит, абри аҩбатәи азҵаара ауаа ҭынч ачеиџьыка ианеицахатәу, усҟан иеиҭарҳәо ахҭысқәа, урҭ усҟан уа рхы шымҩаԥырго иаанарԥшуа рацәоуп. Иаҳагьы угәалашәараҿы убарҭ ахҭысқәа рыла уаанҭ ахҭыс иалахәыз ауаа иаҳагьы иугәалашәоит. Оҭар ачеиџьыка цәгьалаҵәҟьа пату ақәҵны, инаҵшьны, дахаҵгыланы амҩаԥгара бзиа ибон. Уигьы ҩнуҵҟатәи культуроуп. Уи нас занааҭла иузышьҭыхӡом, уи исҵоит ҳәа уалагаргьы иауӡом, уи ҭаацәара аҟынтә ишьҭыху ԥсҭазааратә ԥҟарақәоуп ҳәа сгәы иабоит. 2008 шықәса рзын Оҭар Лакрба иџьабаа азын Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьан. 2013 шықәса рзын Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа ахьӡ ҳарак ихҵан. Оҭар Ноча-иԥа изанааҭ даара пату ақәиҵон, иара сныҟәнагап ҳәа акәымкәан, амаҵ азура иԥсҭазаара зегьы азкын. Мышкы аусура дымнеир ихы иавибон. 40 шықәса ирылагӡаны, знык-ҩынтә акәымзар, шамахамзар аусура иҽагирхомызт. Игәабзиарагьы дахашшаартә дыҟамызт. Аха шықәсқәак раԥхьа ицәырҵит ииааиз ачымазара, ковид-19. Оҭар ачымазара ҿкы ихьит ҳәа ажәабжь аарылаҩит иҩызцәа. Раԥхьатәи амшқәа рзын аҩны дыҟан, анаҩсан игәабзиара еиҭашәан Гәдоуҭа дышьҭарҵеит. Иҩызцәа агәра ганы иҟан уи дшаиааиуаз. Ахәшәтәырҭахь дыргаанӡа аҩны дыҟан, телефонла ҳаицәажәон. Убыс агәра ганы дыҟан даиааит ҳәа. Иахьа уаҵәы нас аусура сҭыҵуеит, шьҭа сҭагылазаашьа еиӷьуп, схы бзианы избоит ҳәа. Ари хымԥада, убри аамҭазгьы абри иусура дазхәыцуан. Нас аҵыхәтәан уа ахәшәтәырҭаҿ даныҟаз ианырҵоз интервиу аҿгьы убри, убраагьы иара ихатәы ҭагылазаашьа ахәшьара иҭаӡомызт, ииҳәоз ажәа изаҳауа ишрыдыркыло убри, нас шәхы ацәышәхьча ҳәа, дарбанзаалак иахәаԥшуа иҿынӡа анагара, усҟан ииҳәоз ажәақәагьы убри иара иҩныҵҟатәи ҭагылазаашьа аазырԥшуа акы акәны иҟоуп. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы ателехәаԥшратә гәыԥ аҭыхрақәа анымҩаԥыргоз, Оҭаргьы дҭырхит, аинтервиугьы риҭеит, ажәлар ргәы рҽаниҵон ачымазара шәҽацәышәыхьча ҳәа. Издыруадаз, ари Оҭар Лакрба аҵыхәтәантәи ителехәаԥшратә цәажәароуп ҳәа. Усҟан ачымазара илаҽхьан, аҳақьымцәа мчыдахеит. Шәышԥаҟоу, Оҭар Ночевич? Иахьа хәыҷык иццахуп, рыҽхы инаркны, хәыҷык сыԥсы цауаны сыҟоуп. Всё равно его не мучайте. Да, иахьа хәыҷык сеиӷьуп, сымца ашоура дыртәеит. Сымчқәа каҳан иҟан аҩны саныҟаз, иацы шьыбжьон аахижьҭеи сымчқәагь ааит. Ара ахәшәқәа зегьы, иаҭаху зегьы аҟаҵара иаҿуп, иаҳхагьежьуеит. Ари ачымазарақәа акыр аабахьеит, аха ари даҽакы иалаҩашьо иҟаӡам, даара аҽгәаҭара аҭахуп. Поэтому мшхымш рыла ушьапы ықәҳаргылоит ҳәа ажәа срыҭеит, иаабап иҟало. Иҳаҩсыз ашықәс август 5 рзын ҳазшаз анцәа ду Оҭар Ноча-иԥа иԥсҭазаараҿы акәаԥ иргылеит. Иахьазы абрысҟаҩык зыԥсҭазаара агаз уи ачымазара ахабар ҳамбаӡо иныҵаба ицахьеит, иҳахьызгьы ԥхыӡ бааԥсушәа иҳадаҳкыло ҳалагахьеит. Аха ҵара уадаҩуп иҩызцәа рзын уаҳа Оҭар дыҟаӡам ҳәа азхәыцра. Уажәы-уажәшьҭан шьыжьымҭан ажурналистцәа реилатәара ахьымҩаԥысуа ауада ашә аартны дыҩналоит ҳәа ацәанырра иаунашьҭуам аус ицызуаз. 63 шықәса аԥсуа хаҵа изын қәра дуӡам. Абыржәы акәын иара аԥсҭазаара агьама ҿамҩа-ҿамҩа дахо даналагәырӷьашаз. Игәацԥыҳәан аремонт ззиуз ҿыц иааихәаз аҩны шықәсыбжа заҵәык ауп дахьынхаз. Уажәшьҭа дхатәраны ҟазак, абык, абдук иаҳасабала даныҟала, ҳазшаз иаалырҟьан иӡбеит илахьынҵа. аус ицызуаз иҩызцәа зегьы ҳгәаҵаҿы иаанхоит есымша. Иареи сареи ҳаиҩызцәан, ҳаизааигәан, ҳацәгьа ҳабзиа еилан, ҳамаӡ, ҳҵабырг зегьы еилан, мышкы хьынтә-хынтә ҳанымеицәажәоз ыҟаӡамызт, уск ҳаналамцәажәоз ыҟаӡамызт. Аха ишаабо еиԥш, иразҟы ицымныҟәеит. Ажурналистцәа реидгыла убысҟан адышшылара иҟаҳҵаз, ҳара ҳнаҟьаҿы асоциалтә ҳақәа рҿы икнаҳау шаҟаҩ ахәаԥшыз, иаԥхьаз, убри ахыԥхьаӡарагьы иаҳәо даараӡа ирацәоуп. Игәыбылра иаҳиркыз убри ҳҿымцәаарц азыҳәан гәҭакыс имазшәа, абас ҳгәы ҳҽанӡамкәоуп иара иаалырҟьан дшҳаԥхаз. Ари зегь ҳзыҳәан лахьеиқәроуп, игәалашәара есымша иҳацзаауеит. Дрыгуп иахьа иҭаацәа, иҩызцәа, иуаажәлар. Иара ицны ицеит иааизакны ателехәаԥшра аҭоурых ахәҭак. Дыҟам Оҭар, ишыҟам еиԥш ателехәаԥшреи арадиои акыр аџьабаа адызбалахьаз Гари Дбар, Семион Адлеиба, Ахра Акаба, убас аӡәырҩы. Иуадаҩуп аҳәара аԥсҭазаара ҵакыс иамоу, ирҳәоит, ауаҩы иусура иҭаацәеи рҿы даныманшәалахо ауп ҳәа. Оҭар арҭ азҵаарақәа рҿы насыԥ змаз уаҩын. Ус наунагӡа ргәаҿы даанхоит дыздыруаз зегьы. Зегь реиҳа ихадароу аԥсҭазаараҿы узлагылоу ууаажәлар аҭынчра анрымоу, узланхо уҳәынҭқарра ибеианы ианыҟала, уара иахьа-уахеи ҩызара узызуа ууаажәлар агәабзиара агәамч анрымоу, нас ҳәарас иаҭахузеи, ухы-ухшара, умаҭацәа зегьы уара ишуҭаху еиԥш аԥсҭазаараҿы агәабзиара роуны ианыҟала, еиҳау аԥсҭазаараҿы егьыҟамзар ҟалап. Еиҭах исҳәоит, Аԥсны абеиара, ажәлар иҭәеиԥха рыҟазаара, абриоуп сара гәҭыхас, гәаҳәарас исымоу.